te a ve yoˬ le. Chi hpehꞈ chehˇ a ve yoˬ le. Chi a suhˉ teˇ pawˆ ve ผลงาน awˬ shiˍ awˬ nu hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ g'a le, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve hk'e yoˬ naˉ, iˉ shiˍ caˉ ve teˇ k'awꞈ hk'a shuˍ chehˇ a ve yoˬ. A suhˉ htaˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Nawˬ hui na nyi laˇ tuˬ maˇ awˬ lawn k'o, na nyi leh yaw hk'awꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, hk'awꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ le. A kaꞈ dawˇ caˉ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh awˬ nyi nyi law k'o, haˍ laˇ k'o maˇ haˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a kaꞈ dawˇ caˉ ve k'oˆ ve pa taw leh, naˍ baꞈ teˇ law k'o, a ma g'a cawˬ cawˇ le k'o, g'a cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ, a kaꞈ dawˇ ve awˬ yeˬ yoˬ le. A kaꞈ dawˇ yeˬ le. Yaꞈ puiˉ a kaꞈ nyiˇ yeˬ k'awꞈ yuˬ te ve, nyiˇ yeˬ k'awꞈ te caˉ maˍ laˇ tuˬ ve, chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ tuˬ ve, dawˇ nawˇ chehˇ a naˍ maˇ shiˍ le. Hk'e k'o na kaꞈ na ve hk'e le te leh, oˇ ve te laˇ gaˇ ve naˉ. A suhˉ nawˬ hui a k'oˆ laˇ ve hk'e, naˍ baꞈ teˇ law k'o hk'e la ngaˬ hui g'a yehˇ cawˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ naˉ, naˍ baꞈ teˇ law k'o, a kaꞈ dawˇ awˬ yeˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ law k'o hk'e la, aˉ hteꞈ le, aˉ hteꞈ, miˬ hk'a tawˇ, aˉ hteꞈ le. Naˍ baꞈ shehˆ law k'o hk'e la le, ngaˬ hui hoˆ tuˬ ve htuˉ le, htuˉ kaꞈ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le, htuˉ nyiˇ maˬ. Hk'e k'o, naˍ baꞈ awˇ, ngaˬ hui chi teˇ maˬ le, awˬ caˍ a kaꞈ dawˇ caˍ nuˆ ve le, caˉ daꞈ chehˇ ve, a ma chaw nuˆ tuˬ ve awˬ hk'eun. Awˬ nu teˇ maˬ law k'o, a kaꞈ dawˇ caˍ le, yaꞈ puiˉ a k'awꞈ nehˉ tuˬ ve a caˉ daꞈ le. Yaꞈ puiˉ a ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e la hpan, baˆ hk'a ni a k'oˆ ve le, baˆ hk'a ni a k'oˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, awˬ nu teˇ maˬ law k'o, mehˉ nuˆ kaꞈ g'a loˍ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ caˍ nuˆ caˉ ve pa taw leh, mehˉ nuˆ chi teˇ maˬ. Hk'e te leh, awˬ nu teˇ maˬ, chi teˇ maˬ le mehˆ mawˬ chi a naˉ chi le, paraffin k'oˆ ve, paraffin le, kaˇ laˇ hpu liꞈ bawˬ ve law yaˇ, paraffin ce ve. Chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aw k'o chi hk'e cawˬ ve yoˬ le. Awˬ hk'aw k'o chi ve, chi nehˉ htaˇ law k'o chi g'a yehˇ ve le. Chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Chi yawˇ a kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ ve paraffin te nehˉ ve le. Paraffin te ve, paraffin. Hk'e ceh yoˬ mehˍ อุปกรณ์ le. K'o yaꞈ puiˉ a chi yawˇ chi ve hk'a peuˬ peuˬ law k'o, a ciˉ fe jaˇ ve le. K'o ngaˬ hk'aˬ maw yehˇ tuˬ maˇ loˍ ve pa taw leh, chi ve a teˇ hkoˇ baˆ hk'e ceh naˉ le. Teˇ hkoˇ baˆ hk'e ceh, g'a nuˆ tawˆ la cawˇ a ve, teˇ pawˆ lehˬ, nyiˇ maˬ, nyiˇ yeˬ caˉ tuˬ ve leh nyiˇ maˬ le. Nyiˇ maˬ hk'e yehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi a k'awꞈ hk'ehꞈ tuˬ cawˬ ve yawˇ awˬ hk'aw yawˇ oˇ ve nehˉ ve le. Hk'e te piˇ k'o yawˇ nyiˇ maˬ cawˬ tawˆ la ve, paraffin k'oˆ ve le. Cawˬ tawˆ la ve. OK. Dawˇ nawˇ shaˍ na a suhˉ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh, iˉ shiˍ cehˬ chi hk'aˬ hk'e ceh caˉ ve k'oˆ ve, dawˇ nawˇ shaˍ la hk'aˬ hk'e suh caˉ ve k'oˆ ve, dawˇ nawˇ chehˇ a neh laˬ. Chi iˉ shiˍ cehˬ chi hk'aˬ hk'e ma caˉ k'o daꞈ k'oˆ laˇ mawˬ leh a suhˉ htaˇ, zuhˬ hpawˇ mvuh hpawˇ nawˬ chi a le. Awˬ mawꞈ teˇ maˆ maˆ k'o le, teˇ htu hk'e, hk'e te leh, caˉ ve le. ประมาณ 7, suhˍ lehꞈ maꞈ leh hiˉ lehꞈ maꞈ awˬ kaˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ nawˬ le. Hk'e pa taw chi hk'e ve a ngaˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo nyi leh chi ve tawˆ baˬ ve naˉ le. Hk'e ceh te cawˬ tawˆ ve. Nawˬ neh laˬ. Chi kaꞈ hk'a shuˍ le. K'ai ve, tehꞈ tawˆ la k'o tawˆ la kaꞈ hk'a shuˍ k'ai ve naˉ chi hk'a shuˍ, teˇ maˬ hk'a shuˍ k'ai ve. Nyiˇ ceuˬ hk'e k'awꞈ te caˉ tuˬ ve le. Chi teˇ ceuˬ k'o, kaꞈ lehˬ awˬ geˆ hkuˇ ve teˇ ceuˬ leh, awˬ ceuˬ k'awꞈ shawˆ nehˉ ve teˇ ceuˬ, nyiˇ ceuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Naˍ baˬ teˇ law k'o, chi awˬ cehˬ chi htaꞈ hawˍ daꞈ ve le. Awˬ k'aˉ awˬ cehˬ chi htaꞈ hawˍ daꞈ ve, a laˬ hk'e hk'a shuˍ hk'e te k'ai ve naˉ, chi htaꞈ hawˍ daꞈ ve nyi leh, awˬ k'aˉ chi g'a ca cawˇ ve naˉ. Awˬ k'aˉ chi awˬ hk'aˬ hk'e ceh ve le k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, awˬ tuˬ le, awˬ tuˬ ceˇ ceˇ tuˬ la kaꞈ hpehꞈ, maˇ tuˬ sheˍ kaꞈ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve nuˉ ehˍ tehꞈ tehꞈ k'o, ngaˬ k'oˆ ve tawˆ la leh nuˉ ehˍ chi hk'e hpehꞈ htaˇ law k'o, a ciˉ maˇ te cawˇ naˉ yawˇ nehˉ ve leh le. Caˉ daꞈ ve, hk'a shuˍ yoˬ mehˍ laˇ, tawˆ la ve nuˉ ehˍ, hk'a shuˍ yoˬ. Hk'e te leh, chi teˇ maˬ law k'o ngaˬ awˬ ceˬ k'awehꞈ a le. Awˬ ceˬ k'awehꞈ chi a laˬ hk'e laꞈ naw teˇ tehˇ maˇ heˆ law k'o le, teˇ lehˬ maˬ hk'e ceh ngaˬ oˇ ve shawˆ ve le. Shawˆ ve, gehˇ teˇ shawˆ ve yoˬ. Teˇ hk'e teˇ g'aˇ shawˆ piˇ ve le. Oˇ chi teˇ maˬ law k'o hk'e leh le, awˬ k'awˇ ji awˬ jiˆ hko naˉ, chi kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ mawꞈ laꞈ naw teˇ tehˇ laˇ teˇ lehˬ maˬ hk'e, awˬ k'awˇ ji hk'a caˉ g'a jiˆ hko piˇ ve naˉ. Chi kaꞈ awˬ k'awˇ ji jiˆ hko a k'o chi hk'e ve naˉ, chi awˬ k'awˇ ji jiˆ hko a ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ maˬ k'awˇ ji jiˆ hko a ve maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ law k'o, baꞈ a ve le. Cuˇ nyi yawˇ ngaˬ baꞈ ve yawˇ hteˇ teˇ lehˬ maˬ hk'e. Hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o chi teˇ maˬ law k'o ngaˬ chi teˇ maˬ ciˉ i ve hpehꞈ pa taw chi a ciˉ ve teˇ maˬ chi htaꞈ keu gaˇ ve yoˬ le. Chi baꞈ ve a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te hpehꞈ ve le. Hk'e ceh te gaˇ kaꞈ ngaˬ hui te hpehꞈ naˉ. Chi ve aˉ hteꞈ chi le, nehˉ teˇ hk'e shawˆ baˬ ve ceh naˉ, hk'e te shawˆ baˬ taˍ la le. Chi a ciˉ htu a sheˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ k'o, a ciˉ paˇ cawˬ ve. Teˇ g'aˇ law k'o hk'e la, yawˇ ve awˬ hpehˇ nyi le. Awˬ hpehˇ hk'oˆ ve teˇ g'aˇ nyi tcuh gaˇ ve awˬ hpehˇ le. Awˬ hpehˇ nyi tcuh gaˇ ve le. Hpehˇ chi nehˉ daꞈ e tuˬ ve pa taw leh chi le awˬ hpehˇ k'awꞈ hk'aˬ hk'e ve. Chi ve co paˉ awˬ nu nyi nyi leh chi awˬ hpehˇ hk'a dehꞈ yawˇ tehˆ daꞈ e ve yoˬ le. Miꞈ daꞈ e ve le ce. G'a miꞈ daꞈ e ve chi. G'a miꞈ daꞈ e ve le. Peuˬ k'o, a sheh ngaˬ k'oˆ laˇ meuˬ e paraffin le. Paraffin chi g'a hk'ehꞈ tawˆ la naˉ. Hk'e te leh, ngaˬ g'a chiˇ g'awˬ, yawˇ tcuhˉ g'awˬ piˇ a k'o yawˇ neˇ nuˇ e k'ai ve ce, tcuhˉ g'awˬ piˇ a, hk'e neˇ nuˇ e k'ai. Hk'e te leh a sheh cawˬ kaꞈ nehˉ daꞈ ve chi a, yaˇ lawˬ hpaˍ nehˉ piˇ ve naˉ le. Hk'aˬ nyiˇ cawˇ e teˇ kaꞈ hpehꞈ le. A ciˉ kiˇ a la kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Te peuˬ laˇ law k'o chi k'ai naˉ awˬ hpehˇ kaꞈ maˇ moˍ le, paˇ chi te ve kaꞈ hk'a peu-eˬ pehˬ tsuhˇ poˬ naˉ. Peuˬ law k'o, chi ngaˬ gu laˬ ve cuˇ leh, awˬ hk'oˆ shuˉ a leh, mvuhˇ cha baˬ kuiˬ awˬ Awˬ ve slam awˬ hawˉ suh teh hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ maˬ peuˬ meh. Teˇ ceuˬ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, a sheh htaˇ ngaˬ hui maˇ mawˬ ve chi teˇ maˬ, teˇ maˬ k'o, awˬ hk'aw oˇ ve te a ve le hkuˇ a ve, chi hkuˇ a ve, mawˬ le chi hkuˇ a ve. Hk'e k'o chi ve law k'o hk'e la ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te baˬ le k'o, awˬ ceˬ k'awehꞈ a le. Yawˇ awˬ ceˬ k'awehꞈ g'a te baˬ ve. Baˬ leh, chi hk'e g'a te tawˆ la piˇ ve naˉ. Mawˬ le. Hk'e te peuˬ k'o, chi awˬ hk'oˆ a yehˉ te leh g'a caꞈ shuˉ piˇ a ve yoˬ le. A yehˉ uiˍ jaˇ ve choˬ kaꞈ awˬ guiˬ k'uˉ, chi awˬ guiˬ k'uˉ le. Chi g'a miꞈ daꞈ ve le, chi awˬ guiˬ k'uˉ chi g'a miꞈ daꞈ ve. Chi k'oˆ lehˬ chi awˬ te k'o ngaˬ oˇ ve te hk'e te nyi a laˇ k'o yoˬ. Nehˇ daꞈ e ve le hk'a peu-eˬ. Chaw hawˉ law k'o, hk'a dehꞈ g'a miꞈ suh piˇ a ve. Parafilm le, parafilm. Htaˇ nehˇ ve teˇ maˬ g'aꞈ maˇ peuˬ law le. Okay. Te leh chi ve hk'awꞈ leh, baˬ kuiˬ te ve yoˬ le. Teˇ cehˇ ve yoˬ meh, iˉ shiˍ caˇ ve maˇ haˍ le ngaˬ jaˇ. Iˉ shiˍ caˇ ve ngaˬ jaˇ le. Nawˬ te laˇ ve k'o ngaˬ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te nyi k'o haˍ tuˬ la oˇ ve, nawˬ ti yaˇ gaˬ k'o chi nawˬ huˉ a ve plastic oˇ ve parafilm teˇ hpaˍ hk'a oˇ teˇ g'uiˬ yuˬ baˬ ve laˇ maˇ yuˬ leh hk'e te ti k'ai ve yoˬ laˇ. Parafilm chi teˇ yanˇ chi awˬ yawˇ uiˍ a laˇ k'o kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ oˇ ve te puiˉ ve, yawˇ hk'aw chi e puiˉ ve yawˇ nuˇ e ve leh. Oˇ ve na gaˇ ve. Oˇ hk'e te laˇ lai ve hk'e te leh yawˇ hk'e te ti keu ve yoˬ. Maˇ hpaˇ oˬ, oˇ plastic teˇ yanˇ te a ve hteˇ a ve teˇ k'o oˇ ve g'a shawˆ baˬ piˇ ve. Nawˉ naˍ hk'e le te ve law k'o chi hk'e parafilm maˇ keu pa taw leh le. Oˇ ve law k'o, oˇ ve g'a shawˆ baˬ piˇ ve. Chi awˬ ceuˬ hoˆ ve chi plastic chi awˬ hk'e k'awꞈ hk'e ve plastic kaꞈ hpehꞈ ve laˇ, yawˇ hoˆ tuˬ ve taw yawˇ ve kaꞈ cawˬ ve laˇ. Chi taˇ taˆ cawˬ ve yoˬ, yawˇ te hawˇ ve chi cawˬ ve, laˇ hk'aw cawˬ ve. Teˇ htuˉ ve kaꞈ 120, 120 leh 180 hk'e cawˬ. Maˇ hk'aˆ. Saˍ lonˉ, kaˇ leh, kaˇ mehˍ, kaˇ mehˍ. A lo, awˬ bon jaˇ, စိတ်ဝင်စား jaˇ. Oˇ ve teˇ nyi law ciˉ na nyi gaˇ k'o ma chi caˉ ve meh, 12 aˬ pa hk'aw hk'aˬ ve teˇ aˬ pa caˉ k'aꞈ hpehꞈ ve laˇ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ caˉ ve le. Chi ve chi teˇ hkui nawˬ te chehˇ ve oˇ ve, mvuhˇ yeˬ yaˇ, mvuhˇ goˇ yaˇ, mvuhˇ cha yaˇ oˇ hk'e ve awˬ yanˇ leuˆ awˬ laˇ hk'e te. Chi ve lehˬ, hk'e te caˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ yeˬ cawˬ k'o caˉ k'ai ve yoˬ. Caˉ k'ai chehˇ ve. Hk'e te k'o, teˇ maˬ awˬ shiˍ gaˇ ve saˍ laꞈ oˇ ve, oˇ htaˇ chaw mawˇ co e htaˇ k'o, oˇ ve caˉ ve teˇ yanˇ htaˇ chi beuꞈ saˍ laꞈ nawˬ tawˆ a ve oˇ uˉ tzuhˬ nuˇ e ve le. Nuˇ e ve tawˆ leh caˉ law oˇ htaˇ k'o, nuˇ ve maˇ tawˆ caˉ k'oˆ ma oˇ a ciˉ awˬ hawˉ ve a ciˉ hehꞈ ve hk'e te tawˆ caˉ mawˬ k'oˆ ma chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e peu daꞈ le naˍ. Chi ve caˉ ve law k'o le, chi ve awˬ caˍ chi hk'e ve caˉ ve law k'o, yawˇ chi ve awˬ cehˬ kaꞈ nuˇ e ve leh le. G'a caˉ piˇ k'o law k'o, chiˉ teꞈ vaˇ ve. Chi a suhˉ ngaˬ tawˆ tawˆ caˉ ve chi kaꞈ awˬ caˍ nuˇ e ve yoˬ. Maˇ tawˆ baˬ ve k'o kaꞈ le. Chi kaꞈ nuˇ e teˇ teˇ yoˬ. Yawˇ awˬ k'aˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ a suhˉ htaˇ ve hk'a shuˍ te tawˆ la nyi oˉ k'oˍ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ tawˆ tawˆ baˬ ve k'o, yawˇ choˬ kaꞈ tawˆ hk'aˇ cawˬ lo le, ceh maˇ cawˬ ve ce. Bon a, bon a. Saˍ laꞈ chi beuꞈ oˇ ve, chi beuꞈ nawˬ caˉ peuˬ ve hk'e ve teˇ cehˬ teˇ cehˬ k'o hk'aˬ ma cawˬ law le, saˍ laꞈ. Awˬ hpfuhˇ, awˬ hpfuhˇ chi teˇ hkui, chi ve law k'o, teˇ ha hawˉ chehˇ mawˬ k'oˆ ve teˇ hkui le. Chi teˇ yanˇ chi Peter Hess k'oˆ ve, Peter Hess chi awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui teˇ ha ngaˇ chi hk'e te hawˉ chehˇ mawˬ k'oˆ ve. Chi oˇ ve Buccaneer chi ngaˬ k'awꞈ caˉ ve chi teˇ yanˇ law k'o, hkawꞈ chi baꞈ, ngaˇ chi baꞈ, hkawꞈ chi baꞈ, hiˉ chi baꞈ hk'a gaˬ hk'e te hawˉ chehˇ mawˬ. Ca vuiˬ la yawˇ la ve a nyi hk'awꞈ law k'o, chi ve teˇ ha ngaˇ chi hk'e hawˉ chehˇ ve a nyi hk'awꞈ. Bon a, bon a, saˍ laꞈ bon a. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, hk'a lehˬ na nawˬ maˇ na laˇ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ k'o. Na laˇ k'o lehˬ shiˍ a k'o k'awꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ le. Na laˇ tcuh gaˇ ve le. Ngaˬ nyi hkawˇ cawˬ le naˍ. Chi awˬ hawˉ caˇ ve, awˬ hawˉ caˇ ve awˬ cehˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ cehˬ le ma. Chi ve awˬ cehˬ chi ve a caˉ daꞈ leh, aˬ htoꞈ ma ve awˬ cehˬ yuˬ leh awˬ yawˇ yuˬ leh ti kaꞈ hpehꞈ-aw le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ve awˬ yawˇ yuˬ leh nawˬ hawˉ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Hawˉ peuˬ leh, awˬ yeˬ taˆ la htaˇ, chi hk'e ve hpehꞈ htaˇ nehˉ tawˆ caˇ ve. Hk'e k'o, teˇ naꞈ htaˇ caˇ tuˬ ve awˬ yeˬ g'a te sheˍ ve le. Awˬ yawˇ ca g'awˆ e leh, aˬ nawˬ htoꞈ ma awˬ yawˇ nyi k'o daꞈ jaˇ ve chi, awˬ yawˇ a ciˉ uiˍ law k'o awˬ g'aˇ a ciˉ cawˬ ve. Chi awˬ g'aˇ a ciˉ cawˬ la k'o awˬ cehˬ chi a ciˉ uiˍ ve le. Yawˇ awˬ g'aˇ a ciˉ uiˍ k'o chi awˬ cehˬ, awˬ yawˇ uiˍ k'o awˬ cehˬ uiˍ ve ceh le. Hk'e k'o chi uiˍ law k'o awˬ g'aˇ a ciˉ daꞈ ve nehˉ caˉ teꞈ piˇ a kaꞈ le. G'aˇ daꞈ ve yawˇ daꞈ la puiˉ ve, daꞈ vaˇ ve. Ngaˬ hui maˬ caˇ htaˇ k'o ngaˬ hui maˬ awˬ yehˬ g'a cawˬ, awˬ yehˬ g'a cawˬ ve yoˬ law le. Yoˬ, yoˬ, yoˬ. Awˬ moˍ a nyi hk'awꞈ hk'e, ngaˬ awˬ lawn k'o teˇ chi ha pa hk'e htaˇ g'awˆ leh hawˉ a ve k'o maˇ awˬ k'o ngaˬ hui le. Oˇ htuˇ hk'e te leh g'awˆ hawˉ a ve, hk'e te leh awˬ yeˬ uiˍ a laˇ htaˇ, oˇ hk'e htaˇ caˇ ve. Teˇ chi ha pa ngaˬ hui maˬ g'awˆ leh hawˉ a k'o, awˬ yawˇ hawˉ a k'o, awˬ mawꞈ nyiˇ ha pa hk'e te k'o yawˇ awˬ yeˬ yeˬ taˆ leh caˉ daꞈ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ ha pa hk'e le. Naˉ iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ ve naˉ. Hk'e k'o, aˬ laˬ hk'e teˇ chi nyiˇ ha pa kaꞈ ngaˬ hui taˍ caˉ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ chi nyiˇ ha pa, teˇ ha pa, nyiˇ ha pa chi ngaˬ nyiˇ ha pa caˇ ve suhˉ htaˇ nyiˇ ha pa ve. Oˇ ve iˉ shiˍ cehˬ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ve g'a caˉ hpehꞈ-oˬ laˇ. Hpehꞈ jaˇ, teˇ ceuˬ le le caˉ hpehꞈ ve avocado hk'a k'oˆ ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ caˇ nyi law k'o awˬ yawˇ chi maˇ awˬ lawn k'o, chi hk'e caˇ ve awˬ yawˇ le. Chi hk'e ve caˇ ve awˬ yawˇ lehˬ, oˇ hk'e le ve k'awꞈ hawˉ a leh, maˇ k'awꞈ caˇ ve aꞈ kehˉ, maˇ caˇ caˇ ve พันธุ์พื้นเมือง k'oˆ ve le. ธรรมดา oˇ ve awˬ yawˇ k'awꞈ ciˉ uiˍ ve g'awˆ caˇ ve chi law k'o, g'awˆ hawˉ ve law k'o, maˇ awˬ lawn k'o, oˇ ve ธรรมดา ve oˇ ve ciˉ daꞈ k'oˆ ve awˬ yawˇ hawˉ htaˇ k'o. Hk'e k'o, nehˉ maˇ ti a leh โอกาส teꞈ tuˬ ve kaꞈ a ciˉ maˇ oˇ ve nehˉ maˇ awˬ yawˇ ธรรมดา ve g'awˆ hawˉ a leh caˇ ve k'o le. Tawˇ pa haˉ te k'o, ehˉ puˇ cehˬ ti a ve avocado k'awꞈ caˉ ve oˇ hk'e ve aˉ hpehꞈ le. Maˇ te nyi jaw sheˍ hpehꞈ lehˬ hpehꞈ tuˬ naˍ, yawˇ awˬ lawn k'o nyi nyi k'o, ehˉ puˇ g'aꞈ oˇ ve yawˇ ca nyi k'o awˬ guiˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ le. Maˇ g'uˇ daꞈ leh, Ca hpehꞈ la naˍ maˇ shiˍ. Teˇ pawˆ pawˆ te a nyi ne hpehꞈ heˆ. Apple ceh maˇ k'awꞈ cawˬ leh, hpehꞈ leh hpehꞈ tuˬ heˆ. Maˇ k'o awˬ g'uiˬ k'oˆ awˬ cehˬ nyi k'o yawˇ g'a awˬ keh awˬ hk'aw cawˬ leh le. Ca hpehꞈ la heˆ. Maˇ hkawˇ gaˬ deuˆ e ka paˆ yaˇ-oˬ. Na nyi mehˍ, maˇ na nyi tuˬ cawˬ sheˍ le. Chi ve ngaˬ hui caˉ teꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ ma k'awꞈ te le k'oˆ ve a caˉ daꞈ leh nyi nyi lo k'o, ngaˬ hui chi awˬ hpaꞈ a ciˉ heh a laˇ htaˇ le. K'o chi ve awˬ hpaꞈ ciˉ nuˇ jaˇ sheˍ ve a pa taw, awˬ lawn k'o mvuhˇ cha chiˇ a laˇ k'o awˬ hpaꞈ chi teˇ hpaˍ a cawˬ a ciˉ heh a laˇ mehˍ k'o. Nyi a k'o, daꞈ jaˇ-oˬ nehˬ. Daꞈ ve yoˬ. A lawn te maˍ laˇ ve ceh sha ve mehˍ, ngaˬ maˬ te k'o lehˬ, maˇ sha taˍ ve. Sha jaˇ, sha jaˇ. Teˇ g'aˇ ve oˇ ve chi teˇ hkui ngaˬ geh awˬ teˇ yehˬ le le kaꞈ ca te hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Maˇ cuˇ teꞈ ve teˇ hkui teˇ yehˬ le le ca puˉ peuˬ ve. Yaˇ miˇ yehˇ teˇ pawˆ te maˍ piˇ awˬ hk'a dehꞈ te maˍ piˇ k'o te g'a ve. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ oˇ hk'e te leh te chehˇ ve. Yaˇ miˇ te puiˉ a la k'o, hawˉ hk'aˆ maˇ te kaꞈ hpehꞈ ve teˇ pawˆ lehˬ. Yoˬ, yoˬ. Saˍ laꞈ oˇ ve teˇ pawehˬ k'awꞈ na nyi gaˇ oˇ ve, nawˬ maˇ hui ti htaˇ gaˬ k'o, awˬ k'oˍ duˇ ve hk'aˬ ma naˉ le maˇ heˆ leh, oˇ ve hk'aˬ taw naˉ naˉ g'a duˇ le hk'e te teˇ cehˬ teˇ cehˬ awˬ kaˍ lehˉ awˬ hk'aˬ ma g'a hkanˍ ve, hk'e te k'o, awˬ k'oˍ duˇ a ve hk'aw miˬ hkuiˇ k'awꞈ keu sheˍ awˬ laˇ hk'aˬ hk'e ve keu k'o hk'aˬ hk'e ve teˇ caꞈ keu le oˇ ve a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ nyi saˍ laꞈ. Daꞈ jaˇ le. Na laˇ ve daꞈ jaˇ ve. Hk'aˬ hk'e ma g'a duˇ ve le, hk'aˬ naˉ g'a duˇ ve le k'oˆ k'o, ka duˇ chi awˬ hk'e le neˇ maˇ duˇ tiꞈ naˉ jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ geu chi nuˇ ve k'o, yawˇ awˬ geu nuˇ ve leh awˬ geu hpfuhˇ nehˆ k'ai pa taw, miˬ keh peuˬ aꞈ coˇ ca ti puiˉ yoˬ law k'o, haˆ maˇ hkuiˍ puiˉ maˇ daꞈ puiˉ k'o yawˇ. Maˇ awˬ lawn k'o chi ve htuˉ chi le, chi ve beh lawˬ e ce hk'e te duˇ te yoˬ ngaˬ g'aꞈ le. Hk'e te leh, teˇ ceuˬ k'awꞈ te ve law k'o le, miˬ a ciˉ gaˆ hpoˆ a leh chi ve oˇ miˬ hk'oˆ awˬ mawˬ laꞈ naw awˇ hkeh hk'e ceh, miˬ shaˍ hk'aw laꞈ naw awˇ hkeh ceh hk'e ceh dawˬ a leh, awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ g'aˆ hpoˆ teˇ ceuˬ kaꞈ te oˇ ve k'o maˇ awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ yaˇ le. Mvuhˇ yeˬ hk'a dehꞈ deu a ve awˬ yanˇ oˇ hk'e htaˇ te maˇ heˆ k'o, a ciˉ oˇ ve te a le. Maˇ naˉ tehˬ tehˬ leh k'awꞈ te puiˉ yoˬ law k'o kaꞈ, mvuhˇ yeˬ yaˇ maˇ heˆ law k'o, awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ geu teˇ mvuhˇ cha chiˇ jaˇ law k'o kaꞈ maˇ hk'awꞈ daꞈ ve, awˬ geu nuˇ jaˇ ve pa taw leh le. Hk'e k'o, naˉ ve leh awˬ hk'e le nawˬ miˬ k'oˍ hk'aˬ k'oˍ duˇ ve leh k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, naˉ hpawˇ law k'o, chi teˇ hto-e kaꞈ jaˇ jaˇ ve k'o yaˇ. Nawˬ duˇ tuˬ naˉ jaˇ law k'o miˬ keh peuˬ awˬ gaˬ maˇ maˇ suh leh awˬ maˇ kaꞈ maˇ uiˍ puiˉ ve. Yawˇ awˬ geu haˆ te k'ai maˇ g'a le miˬ shaˍ heh jaˇ k'o. Hk'e te leh oˇ ve chi htiˇ a ve kaꞈ g'a jiˆ hkoˇ sheˍ awˬ laˇ saˍ laꞈ. Chi htiˇ a ve nawˬ oˇ ve chi ngaˬ ti ve yoˬ k'oˆ a htaˇ gaˬ k'o lehˬ, teˇ pawˆ teˇ aˉ hteꞈ yoˬ leh, chaw shawˆ hk'e te shawˆ yaꞈ piˇ a k'o le. Chi ve jeꞈ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi, jeꞈ chi awˬ hk'aw ve jeꞈ chi maˇ g'a hk'oˆ e tcuh k'o, yawˇ ve jeꞈ keu a ve chi le ti htaˇ maˇ g'a cehˬ e tcuh ve naˉ ma. Leh ti a yoˬ dawˇ law k'o nawˬ, laˬ hk'e k'o, shawˉ pawˍ awˬ nu paˉ teˇ nyi a ti a dawˇ law k'o, shawˉ pawˍ hk'e k'o nawˬ iˉ kaˆ maˇ pfuhˍ piˇ ve daꞈ le. Iˉ kaˆ teˇ nyi hk'e maˇ pfuhˍ piˇ ve daꞈ. Laˬ haˉ nawꞈ nehˆ te ti ve aꞈ kehˉ le. Hk'e te leh k'ehˬ ve k'oˆ ve teˇ cehˬ leh teˇ cehˬ awˬ kaꞈ k'ehˬ ve hk'aˬ ma g'a ti cawˇ le k'oˆ ve chi awˬ, ti hpehꞈ leh awˬ, nyi a nyi law k'o ti laˬ jaw ve a nyi a nyi law k'o, ngaˬ hui g'a henˇ kuiˬ teˇ k'o, awˬ meˆ, awˬ meˆ, hkawꞈ meˆ le, hkawꞈ meˆ, hkawꞈ meˆ k'o, ngaˇ meˆ leh awˬ, hkawꞈ meˆ le. Chi hk'e le, te tcuh laˇ ve, teˇ hpaˍ law k'o awˬ meˆ kaꞈ te ve hiˉ jaˇ le. Oˇ hk'e kaꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ te nyi chi awˬ, a laˬ hk'e hkawꞈ meˆ kaꞈ ciˉ maˇ lawꞈ sheˍ law k'o, ngaˬ chi teˇ hkui k'awꞈ te ve chi, 10 meˆ k'awꞈ te k'o, awˬ lawn k'o, awˬ cehˬ lonˉ uiˍ jaˇ ve leh yawˇ uiˍ a laˇ awˬ duˇ hoˆ daꞈ a laˇ k'o tcuhˍ maˇ nawꞈ law k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hiˉ htaˇ kaꞈ oˇ hk'e te leh, yaˇ maˇ miˬguiˬ ti hoˆ piˇ leh neˉ k'awꞈ tawˆ baˬ k'oˆ law k'o hk'e le, ti awˬ tiꞈ hpehꞈ a, awˬ kaꞈ awˬ loˍ a k'oˆ maˇ k'o, teˇ loˍ k'o, teˇ loˍ k'o nyiˇ meˆ ve naˉ le. Neˉ awˬ hk'e le, awˬ loˍ te k'o hiˉ meˆ hk'e k'ai ve. Hk'e k'o, shehˆ loˍ, shehˆ loˍ hpaˇ e, hk'e te ve shehˆ loˍ e te ve oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve. Shehˆ loˍ e te te ve ngaˬ ve maˇ awˬ k'o, hk'e te leh awˬ bon hoˆ daꞈ hoˆ daꞈ jaˇ leh, maˇ nawꞈ kuiˬ k'o maˇ nawꞈ laˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ. K'awꞈ tawˆ baˬ k'o k'awꞈ daꞈ jaˇ leh maˇ k'awꞈ tawˆ baˬ haˆ k'o yaˇ. Awˬ k'aˉ ceh tawˆ baˬ nehˬ laˬ. Zuhˬ ve awˬ k'aˉ ceh tawˆ baˬ nyi. Yoˬ, oˇ hk'e te awˬ meuˇ awˬ meuˇ shuˍ leh hk'e te te ve. Chi beuꞈ, saˍ laꞈ lonˉ nawˬ chi beuꞈ nawˬ hk'awˆ piˇ a ve chi, plastic hk'awˆ piˇ a ve chi awˬ meuˇ awˬ hawˉ maˇ hpeh tsuhꞈ laˇ, maˇ heˆ leh hpeh tsuhꞈ tuˬ sheˍ ve laˇ. Hpeh tsuhꞈ maˇ hpeh tsuhꞈ. Awˬ hk'e te, awˬ, OK, OK. Chi awˬ caˍ chi buiˇ a laˇ k'o le, cawˬ oˇ ve awˬ caˍ chi buiˇ a laˇ k'o, cawˇ awˬ hk'aw nyi nyi leh neˉ maˇ awˬ paˍ paˍ a laˇ awˬ caˍ buiˇ a laˇ k'o chi yuˬ baˬ piˇ ve yoˬ. Cawˇ buiˇ a laˇ k'o chi a g'a yuˬ baˬ ve. Chi hk'awˇ a k'o yaˇ haˆ maˇ tawˆ la puiˉ yaˇ. Hk'e te leh awˬ chi nawˬ oˇ ve chi maˇ buiˇ shiˍ htaˇ chaw awˬ k'aˉ teˇ ca tawˆ la ve, awˬ cehˬ ehˉ teˇ ca tawˆ la k'o, g'a baˬ piˇ ve chi hk'e a. Ehˉ tawˆ la ve le, awˬ k'aˉ liꞈ ca tawˆ la ve. Cawˬ na ve neˉ maˇ caˇ ve, oˉ k'oˍ ve k'oˆ ve mehˍ, cawˬ hawˉ awˬ cehˬ ve k'oˆ mehˍ. A dawˇ na ve k'awꞈ shaˉ baˬ k'o. Mehˆ k'o awˬ ceuˬ pa k'ai la ve laˇ saˍ laꞈ oˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ cehˬ awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ tawˆ la k'o hk'e ve k'o. Yoˬ yoˬ yoˬ, pa ve yoˬ le. Hk'e k'o g'a shaˉ baˬ ve le, awˬ caˍ caˍ la ve awˬ hkuiˉ peuˬ caˍ caˍ la ve chaw hk'a peuˬ g'a shaˉ baˬ piˇ ve. Hk'e te leh cawˬ cawˬ ve mehˍ chi nawˬ nawˬ na nyi laˇ ve ngaˬ nawˬ k'oˆ laˇ ve hk'e le. Ngaˬ caˇ piˇ leh teꞈ a leh, chaw na, chaw hawˉ ve shaˉ baˬ tcuh ve chaw na teˇ shaˉ baˬ law k'o. Cawˬ cawˬ ve oˇ hk'e kaꞈ le. Awˬ na shaˉ baˬ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-o le. Awˬ na ve teꞈ la tuˬ leh. Hk'e te leh awˬ chi beuꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ saˍ lonˉ nawˬ ti a ve hehˉ suh leh aˬ htoꞈ ma naˉ chi yaꞈ puiˉ te maˍ laˇ ve. Chi teˇ maˬ chi awˬ oˇ ve baˆ hk'a ni a k'oˆ ve, baˆ hk'a ni a. Hk'a ni a le. Hk'e te hk'awꞈ ve teˇ maˬ ciˉ g'a hawˇ lo le chi Htaiˇ mvuhˇmiˬ mehˍ. Chi ve baˆ hk'a ni a chi hawˇ jaˇ ve yoˬ, a ciˉ nawꞈ puiˉ la yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ supermarket hawˇ a k'o le, oˇ ve ciˉ hk'aˆ k'oˆ ma hehˆ laˇ oˇ shiˍ chiˇ chehˇ ve. Oˇ ve hk'aˆ jaˇ mehˍ, awˇ ngaˇ shehˍ kaꞈ teˇ nyiˇ ha kaꞈ k'oˆ ve, oˇ ve a ma k'oˆ ring ping k'oˆ ve le, market oˇ hk'e hk'aw hawˇ a k'o hk'aˆ jaˇ mehˍ. Hk'e te ve caˇ ve le, chawˇ e ve laˇ. Hk'e meh niˉ dawꞈ daꞈ k'e k'oˆ ma oˇ ve teˇ ceuˬ chi mehˍ mehˍ jaˇ saˍ laꞈ ngaˬ kaꞈ g'a caˇ laˇ uiˍ yaˇ caˍ laˇ leh, niˉ dawꞈ daꞈ k'e ve mehˍ jaˇ. Yoˬ, chi teˇ ceuˬ cawˬ ngaˬ k'o maˇ maˇ uiˍ sheˍ le, naˍ tiˉ dawˇ leh maˇ heˆ law yawˇ ceuˬ leh yawˇ law mehˍ. Oˇ ve a k'oˆ chehˇ ve hehˆ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ kaꞈ oˇ ve tcuhˉ suhˍ tawˆ e g'a kaˇ laˇ kaꞈ oˇ ve tcuhˉ caˇ jaˇ law. A ciˉ htawnˍ feu a nyi awˬ suhˍ. Chi heˆ ve k'oˆ ve. Yawˇ kaꞈ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve, hehˆ oˇ ve Israel teˇ ceuˬ leh oˇ ve New Zealand k'oˆ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ. Chi teˇ hkui New Zealand teˇ moˍ ciˉ k'awꞈ ti jaˇ law shu le, hehˆ New Zealand ve. Oˇ ve awˬ yawˇ a ciˉ maˇ uiˍ k'oˆ ve. Hk'e te leh ngaˬ geh awˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, a ciˉ kaˆ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'aw a ciˉ mvuhˇ k'oˍ pehꞈ la oˇ ve hehˆ le. Hawˇ kuiˬ chiˆ kuiˬ a maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o saˍ laꞈ chaw mvuhˇ hk'aw ngaˬ hui hk'e chehˇ kuiˬ law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Hehˆ teˇ k'o lehˬ, Maˇ hpehꞈ taˍ le. Maˇ hpehꞈ. Buˆ cehˬ teˇ g'uiˬ oˇ teˇ g'uiˬ mehˆ maˇ hpehꞈ le hk'e k'o. Buˆ cehˬ kaꞈ te, teˇ maˬ chaw baˆ hk'a ne leh ปีเตอร์สาร k'oˆ chi nyiˇ ceuˬ ceh hpehꞈ. Baˆ hk'a ne leh ปีเตอร์สาร laˇ hk'e ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a yuˬ leh g'a caˉ tuˬ leh ne hk'e k'o. Nyiˇ ceuˬ ceh. Awˬ ti awˬ ti chehˇ ve law k'o maˇ chehˇ chi le. Nawˬ g'uˬ shiˍ awˬ ngaˬ oˇ ve shaꞈ yaˇ leh ve caˉ piˇ ve, yawˇ ve aꞈ caˉ leh ngaˬ ve caˉ ve ngaˬ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ g'a shaˉ caˇ k'o yawˇ maˇ shaˉ sheˍ k'o. Yawˇ geh awˬ gawˬ jaˇ leh le. Gawˬ leh maˇ hpehꞈ law k'o, awˬ viˉ viˉ htaˇ awˬ viˉ awˬ tuˬ tuˬ awˬ shiˍ ehˉ chiˉ chiˉ te awˬ hk'a peuˬ k'a ce peuˬ law k'o. Kaˆ ve aꞈ te leh yoˬ. Nawˬ gawˬ ve yoˬ, g'uˬ shiˍ hpawˇ k'o. Hk'e k'o lehˬ, awˬ ti aꞈ g'a nyi ca tuˬ ve law vaˬ ma ca tiꞈ keu a nyi teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ chiˉ chiˉ tiꞈ a leh, oˇ hk'aˬ daꞈ ve chaw ca tiꞈ caˇ ve ce yoˬ. Oˇ hk'e g'a lawˇ a nyi naˉ, hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve teˇ cehˬ teˇ cehˬ teˇ yaꞈ ve yoˬ a yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ shu te a ve nyi ve ne awˬ paˇ awˬ keu. Yoˬ. Chaw ciˉ maˬ ทุเรียน kaꞈ tiꞈ law k'o, ทุเรียน kaꞈ chaw ngaˬ chehˇ kuiˬ yehˬ paˇ awˬ shu te a ve awˬ suhˍ nawˬ a cawˬ mehˆ. Ngaˬ k'o nawˬ ve le naˍ dawˇ k'o ha tawˍ mawˬ ve. Ngaˬ ve maˇ heˆ, oˇ ve shu ve chaw ngaˬ chehˇ kuiˬ paˇ te a ve tiꞈ law k'o yehˬ. Hk'a cawˇ nawˬ law k'o yehˬ ngaˬ mawˬ. Yawˇ k'oˆ leh shaˉ baˬ ve ceˇ, maˇ jaˇ k'o maˇ hpehꞈ law ceˇ, ทุเรียน chi le awˬ cehˬ maˇ uiˍ leh. Shaˉ baˬ piˇ ve ceˇ, awˬ cehˬ maˇ uiˍ leh. Oˇ saˍ laˍ sawˉ law moˍ yawˇ tawˆ e piˇ ve leh oˇ ve internet maˇ hpehꞈ piˇ leh tawˆ e ve leh. A moˍ laˇ. Yoˬ, maˇ moˍ yoˬ. Hk'e te hkui k'aˇ k'aˇ mawˬ ve hk'e te leh ngaˬ naˍ uˉ te tawˆ a ve, yawˇ k'aˇ laˇ leh. Chi ve hk'aw ceh maˇ mawˬ ve cuˇ cawˬ hk'a peu-eˬ maˇ mawˬ laˇ k'o dawˇ haˍ tuˬ cawˬ. Ponˬ caˬ shiˉ tiꞈ g'a gaˬ laˇ law vaˬ. Paw liꞈ caˬ shiˉ tiꞈ g'a ponˬ nawˉ te leh. Oˇ, paw liꞈ caˬ shiˉ tiꞈ-oˬ, nawˬ bon yehˬ lonˉ hk'aˬ hk'e le? Peuˬ laˇ paˇ neˇ yoˬ ne. Peuˬ laˇ paˇ neˇ laˇ-oˬ yoˬ. A lo a ngaˬ jaˇ mehˍ bon yehˬ lonˉ. Yaꞈ miˉ keu tcuh ve te, yaꞈ miˉ maˇ cawˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ hpaˇ baꞈ k'oˆ piˇ, yaꞈ miˉ, yaꞈ miˉ, oˇ ve yawˇ awˬ na teˇ bawehˇ maˇ te laˇ law ma, teˇ bawehˇ teˇ hk'a lehˬ te keu. Peuˬ laˇ ve awˬ hk'aw oˇ ve te keu maˇ k'o, lehˉ ceuˬ te keu, tcuhˉ a tcuhˉ te keu a shaˍ dawˇ leh awˬ hk'aw oˇ ve te a peuˬ ve yoˬ. Oˇ, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Saˍ laˍ lonˉ Sawˉ laꞈ moˍ mehˍ, a k'awꞈ taˆ la g'a ve hk'aw mehˍ, ngaˬ tuˉ k'o, awˬ k'awꞈ taˆ la-o law. Laiˉ ce laˇ ve na, yoˬ hehˉ, yoˬ hehˉ, yoˬ hehˉ, saˍ laˍ laiˉ ce ve hkawˇ. Hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve yoˬ, maˇ g'a daꞈ ve law nawˬ. Awˬ hkawˇ kaˇ kaꞈ awˬ ha maˇ mawˬ k'oˆ ve hk'a dehꞈ laiˉ maˇ daꞈ k'o. Laiˉ maˇ daꞈ ve saˍ laˍ Sawˉ laꞈ moˍ. Laiˉ maˇ daꞈ ngaˬ maˇ teꞈ chi te maˇ g'a chi. Chi teˇ yaꞈ chaw internet daꞈ cuˇ a leh le, oˇ ve maˇ daꞈ laˇ k'o, awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ kaˇ k'o, awˬ ha kaꞈ maˇ mawˬ ve teˇ geh k'ai ve le, internet daꞈ caˇ ve leh. Awˬ hkawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ kaˇ sheˍ awˬ ha lehˬ ceuˬ kaꞈ maˇ mawˬ maˇ daꞈ laˇ k'o leh. Hpu aꞈ cawˬ leh naˍ dawˇ leh hpu aꞈ taˇ dawˆ shaˉ k'oˆ piˇ a mehˍ a meuꞈ. Oˇ, tawˆ la awˬ lawn teˇ pawˆ lehˬ. Saˍ laˍ Sawˉ laꞈ moˍ k'awꞈ tawˆ la law. Teˇ maˬ te puiˉ maˇ heˆ leh te haˍ k'oˆ ma. Yoˬ, yoˬ, yoˬ. Hk'e te laˇ naˍ dawˇ cheˇ teˇ pawˆ teˇ. Eˬ, naˇ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e. Hk'e k'o, avocado chi kaꞈ saˍ laˍ nawˬ k'oˆ hk'e le law k'o le, miˬguiˬ aꞈ kaꞈ cawˬ leh mvuhˇ haw aꞈ kaꞈ cawˬ ve law le. Yoˬ, yoˬ. Yawˇ ve haw ve chiˆ ve teˇ g'uiˬ le. Hk'e te leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ chehˇ. Ngaˬ oˇ ve te a te a puiˉ leh k'oˆ yehˬ hk'e maˇ oˇ chi awˬ ha htawnˍ keu a ve cawˬ ve iˉ shiˍ teˇ g'uiˬ le. Technology k'o yaˇ g'a cuˇ ve saˍ laꞈ. Yaˇ teˇ moˍ k'o k'awꞈ vaiˇ jaˇ ve. Hk'e maˇ k'o choˬ te maˍ laˇ kaꞈ nawˬ iˉ shiˍ teˇ g'uiˬ awˬ ha htawnˍ keu a ve cawˬ ngaˬ pehˇ jaˇ. Hk'aˬ hk'e g'a te nawˬ choˬ. Oˇ ve PowerPoint hk'aw te leh share screen te g'a ve saˍ laꞈ. PowerPoint hk'aw te ka leh computer hk'aw le PowerPoint hk'aw. Maˇ te jaw sheˍ mehˍ. Yoˬ yaˇ g'a te tcuh ve yaˇ. A chi kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw a shu peuˉ le naˍ chi kaꞈ chi k'oˆ maˍ cawˇ. Laˇ huˍ coffee te ve awˬ hpawˇ chi hpawˇ peuˉ le naˍ. Maˇ heˆ leh kaꞈ gaˬ ma chi k'awꞈ law k'oˆ maˍ tcuh cawˇ le naˍ, k'awꞈ ha ciˉ ca nyi nyi ne. Saˍ laˉ a loˍ sho maˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ ve chaw a ciˉ ceuˬ a. Computer yehˇ tuˬ ve caˉ daꞈ leh, basic computer. Dawˇ cawˇ ve yoˬ ngaˬ kaꞈ. Yoˬ, yaꞈ suhˉ htaˇ teˇ haˉ htaˇ oˇ ve k'oˆ daꞈ mawˬ k'oˆ ve saˍ laꞈ gaˬ ma yawˇ chi hk'e hpawˇ cheuˬ a law k'oˆ ma, IT hk'e te leh yawˇ a maꞈ k'oˆ leh, a ciˉ k'oˆ daꞈ ve k'oˆ ma. Yawˇ chi henˇ ve yoˬ ve chi yawˇ kanˉ yoˬ. Yawˇ le, yawˇ chi hpawˇ cheuˬ a law k'oˆ yehˬ hk'e te leh, yawˇ a chi Zoom teˇ g'uiˬ yehˇ ve awˬ lawn le a ciˉ maˍ laˆ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ piˇ a k'oˆ ma, yawˇ kaꞈ awˬ vuiˬ teˇ haˉ piˇ a cawˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o le yawˇ kaꞈ le chaw hk'aw kaꞈ. Ngaˬ naˉ a ciˉ te daꞈ nyi yawˇ taˇ ve awˬ yanˇ hk'aw, hk'a dehꞈ sha leh awˬ yanˇ a ciˉ gu piˇ sheˍ. Hk'a dehꞈ gu leh awˬ hk'e awˬ bon cawˬ ve k'oˆ maˍ g'a tuˬ ve na g'a sha tuˬ naˉ le, computer chi te haˍ jaˇ ve k'oˆ ve, maˇ te puiˉ k'oˆ a laˇ htaˇ kaꞈ k'oˆ peuˬ ve k'oˆ ve teˇ chiˉ k'awꞈ te tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ ve. Ngaˬ kaꞈ maˍ laˇ cawˬ ve maˇ heˆ, a loˇ ngaˬ maˇ tawˇ g'a, a ciˉ kaꞈ tawˇ maˇ g'a. Yoˬ le hk'e, iˉ shiˍ caˇ ve awˬ lawn chi ngaˬ ve a suhˉ htaˇ teˇ ceuˬ k'o, nawˬ hui awˬ cehˬ aꞈ tawˆ caˇ ve teˇ yanˇ le, oˇ teˇ maˬ law k'o, hk'a dehꞈ k'o hko hk'aw k'ai leh te ve maˇ heˆ k'o maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve. Hk'e maˇ heˆ k'o, teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ tawˆ caˇ ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ te ti ve le kaꞈ k'awꞈ dawˇ naꞈ maˇ sheˍ le. Oˇ tawˆ caˇ mvuhˬ ve oˇ ve awˬ puiˉ ku chi hk'aˬ hk'e ca k'awꞈ te tuˬ ve le naˬ kaꞈ k'awꞈ dawˇ naꞈ maˇ sheˍ. Oˇ ve awˬ maˇ te-o naˬ saˍ laꞈ. Oˇ ve awˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'e te nawꞈ tcuh ve naˬ. Yawˇ, yawˇ awˬ cehˬ aꞈ teˇ pawˆ teˇ tawˆ caˇ ve hpehꞈ ve le le. Avocado chi awˬ nyiˇ ceuˬ te caˇ g'a ve, chi hk'e awˬ yehˬ ehˉ caˇ ve leh awˬ teˇ ceuˬ law k'o awˬ cehˬ te leh nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ kaꞈ htaˇ caˇ ve oˇ hk'e ve. Awˬ yanˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw saˍ laꞈ oˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon oˇ awˬ k'aˉ teˇ pawˆ teˇ awˬ yeˬ tawˆ la tuˬ te leh oˇ hk'e te leh awˬ hk'e tawˆ caˇ ve teˇ ceuˬ a ciˉ te maˍ laˇ k'o daꞈ ehˉ ne. Teˇ hpaˍ oˇ awˬ cehˬ aꞈ teˇ pawˆ teˇ te ve. Oˇ ve te maˍ gaˇ ve k'oˆ ve hk'e te leh, oˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ chi chi te ve tiˉ k'o yawˇ g'a ceh te shaˍ shawˍ hehˉ. Oˇ ve teˇ pawˆ teˇ oˇ kaꞈ awˬ yehˬ ehˉ tawˆ la k'o teˇ pawˆ teˇ oˇ ve awˬ hawˉ chaw leh awˬ hk'e miˬguiˬ hk'aw caˉ tuˬ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ teˇ naꞈ haˆ haˆ heuˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ puiˉ ve pa taw, awˬ cehˬ awˬ teꞈ a ve awˬ hk'aw caˉ leh awˬ yeˬ tawˆ la leh g'a ti ve oˇ teˇ ceuˬ lehˬ kaꞈ maˍ piˇ k'oˆ lehˬ daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ ne. Yawˇ oˇ teˇ ceuˬ a suhˉ teˇ pawˆ g'a oˇ teˇ ceuˬ te maˍ piˇ a ve teˇ pawˆ teˇ hk'e te leh clip g'a htawnˍ leh oˇ ve g'a te leh k'oˆ ve oˇ teˇ maˬ yoˬ. Oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ te maˇ g'a sheˍ leh k'oˆ ve. A laˇ, nawˬ clip htawnˍ leh ngaˬ feu laˇ kaꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ taꞈ tawˍ a laˇ leh te laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yaˇ. Yaˇ le awˬ chi Messenger hk'aw teˇ pawˆ ve 5 naˍ htiˇ awˬ leuˉ taˇ k'ai tcuh mehˍ hk'e te leh laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ htawnˍ ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ k'awꞈ yuˬ caˇ leh awˬ lawn te te a laˇ g'a naˉ. Hk'e te chaw maˬ teˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Oˇ ve k'o nawˬ a yehˇ yehˇ teˇ yaꞈ teˇ yaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ k'o, yawˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui hpaw nyi leh maˇ na g'a k'o hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htawˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ nyi k'awꞈ na kaꞈ g'a ve la oˇ ve k'o. Hpehꞈ ve yoˬ ne, oˇ hk'e te g'a hpehꞈ ve. Saˍ laꞈ nawˬ meh hk'aˬ teˇ hk'aˆ chehˇ a ve k'o naˉ. Ngaˬ laˇ. Ngaˬ nawˉ hkiˉ awˬ paˇ ve paˍ bon lehˬ ve. Kawˆ paˍ bon. Nawˉ vaw deh, nawˉ vaw deh. K'ai jaw ve yoˬ, nawˉ vaw deh kaꞈ k'ai jaw dawˇ ve. Nawˬ lawˇ poˍ ngaˬ g'uˇ jaˇ maˇ heˆ vaˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ ca nehˉ daꞈ la ve yaˇ. Nawˬ lawˇ poˍ gaˬ ve cawˬ ngaˬ geh a. Oˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, awˬ yanˇ g'a k'o teˇ pawˆ taˆ la leh ca htawnˍ laˇ kaꞈ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e te htawnˍ cawˇ, hk'aˬ hk'e te cawˇ oˇ ve ngaˬ mvuh กล้อง suhˍ ve naˉ le oˇ hk'e te k'o. Oˇ hk'e k'o lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ awˬ ceh te leh, a suhˉ chi nawˬ oˇ ve chi ngaˬ caˉ maˍ laˇ htaˇ, oˇ awˬ puiˉ kuˬ tawˆ a ve ngaˬ k'awꞈ caˇ ve oˇ ve kaꞈ chi teˇ hkui te-oˬ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve k'o, maˍ laˇ maˇ g'a leh, chi caˇ ve. Hk'aˬ hk'e te toˆ, hk'aˬ hk'e te loꞈ e tuˬ naˍ maˇ shiˍ, chi teˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ loꞈ e naˍ maˇ shiˍ. Yoˬ yaˇ g'a te tcuh k'oˆ ma oˇ, nawˬ clip cawˬ k'o computer hk'aw yuˬ ka leh le ngaˬ chehˇ oˇ ve hk'o host piˇ a laˇ k'o nawˬ share screen te leh tawˆ hpehꞈ ve naˉ. Cawˬ hawˉ cawˬ ve yawˇ share screen g'a ve nawˉ e ve le chi. Awˬ hk'e te g'a saˍ laꞈ nawˬ maˍ piˇ a pa taw leh awˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ teˇ kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ kaꞈ nawˬ k'oˆ ve, na k'o hk'a caweh te puiˉ la-oˬ ve, g'a shiˍ leh caˉ ve chi hk'a caweh cuˇ yiˍ lehˬ g'a la-oˬ ve hkawˇ yoˬ mehˍ. Nawˬ hui paˉ awˬ lehˬ shiˍ la te la puiˉ la-oˬ ve deˇ deˇ yoˬ hehˉ aˬ. G'uiˬsha bon yoˬ le. Daꞈ daꞈ. Chi beuꞈ co e chi yaˇ taˇ deˇ k'oˆ ve chi hk'e yoˬ. Yaˇ maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ law mehˍ ngaˬ hui kaꞈ. Maˇ heˆ, a shu yawˇ co e yawˇ leh le shaˍ laˇ. A shu yawˇ co e yawˇ leh, teˇ maˇ cawˬ teˇ hkui teˇ hkui te maˍ laˇ kaꞈ yaˇ deˇ, yaˇ oˇ htaˇ k'o yaˇ k'o yaˇ na hk'e k'o yaˇ deˇ hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ chi bon k'o neˉ k'o yaˇ k'awꞈ na, yaˇ neˉ k'awꞈ deˇ. Maˍ piˇ kaꞈ maˇ suhˍ puiˉ k'o. Oˇ hk'e yoˬ mehˍ, yaˇ deˇ, nyi hui deˇ hk'e le yawˇ kaꞈ nyi k'awꞈ deˇ hk'awꞈ laˇ. A lo, chi teˇ hkui yaˇ teˇ ha mehˍ pu htoˇ, chi hk'e ca te computer teˇ ca awˬ lawn ca k'oˆ, telephone awˬ lawn ca k'oˆ, easy k'oˆ la hk'e te a lawn k'o peu eˬ, a lo ngaˬ hui k'o te tehꞈ te na yoˬ. Teˇ co e leh teˇ co e maˇ shuˍ daꞈ leh. Telephone yehˇ yehˇ ve chi kaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ hk'a dehꞈ shawˉ ve a, a chi kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ ca leh hk'a dehꞈ k'oˆ paˍ tcuh cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ hkui maˇ oˬ ve maˇ heˆ kaꞈ hk'a caweh maˇ maˇ awˬ hk'e telephone cawˬ la oˬ ve teˇ deˇ leh, ngaˬ hui hk'e le ve ca hk'aˇ ve cawˬ k'oˆ ve, teˇ taw nehˉ hk'aˇ ve hk'aw te tuˬ maˇ shiˍ shiˍ ve. A lo, cawˬ ve mehˍ shaˍ lonˉ a. Chi hk'e teˇ g'uiˬ peh jaˇ ve yoˬ. Neˇ maˬ hk'e shu a baˬ piˇ a dawˇ kaꞈ g'uˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, teˇ chehˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai maˇ g'a oˬ ve lehˬ ve. Yoˬ yoˬ. Aˬ, teˇ hkui chi Zoom awˬ hk'aw lo yehˇ ve le, chi share screen yehˇ ve video, PowerPoint teˇ g'uiˬ te leh chaw hk'aw tawˆ ve chaw law, aˬ, teˇ hkui saˍ laꞈ gaˬ maꞈ k'oˆ piˇ leh yawˇ maˍ laˇ piˇ yawˇ hk'a cawˇ e chi g'a law k'o. A lo hk'a dehꞈ henˇ ve yoˬ ngaˬ kaꞈ oˇ ve. Yaꞈ puiˉ a laˬ mawˬ ve a, nyi hui awˬ yanˇ yuˬ a leh teˇ pawˆ henˇ nyi hk'a dehꞈ. Yawˇ awˬ yanˇ yawˇ piˇ laˇ g'a ve awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yawˇ kanˉ te chehˇ ve pa taw leh yawˇ chi IT awˬ ve leh awˬ hk'e IT chi program kaꞈ yawˇ sawehˇ g'a ve hehˉ ngaˬ dawˇ k'o. Website kaꞈ yawˇ hpaw g'a ve yaꞈ. Yoˬ yoˬ. Hk'a caweh shiˍ jaˇ, IT chaw awˬ ve tiˉ k'o lehˬ hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˬ awˬ yanˇ g'a piˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui maˬ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve loˍ ve k'oˆ ma. Shu awˬ shu hkawˇ henˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui maˬ laˇ awˬ hkawˇ awˬ tawˆ leh ngaˬ hui maˬ laˇ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e te na g'a tuˬ ve chi a k'oˆ maˍ laˇ tuˬ loˍ ve maˇ heˆ k'o, yawˇ hk'e k'oˆ tcuh teˇ hk'e k'oˆ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui maˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ na g'a laˇ tuˬ hk'a dehꞈ a ciˉ gu a leh k'oˆ laˇ oˇ hk'e k'oˆ piˇ a nyi. Saˍ laꞈ gaˬ maˬ yawˇ nyi ma kaꞈ gawˬ jaˇ leh teˇ peuˬ teˇ peuˬ te leh na g'a tuˬ yoˬ. Dawˇ cawˇ jaˇ mehˍ ngaˬ kaꞈ chi teˇ yaꞈ teˇ. Pa daꞈ ve k'o naˉ le hk'aw hk'oˆ muiˬ caˇ ve awˬ lawn mvuhˇ hk'awꞈ ve maˍ ve mvuhˇ hk'awꞈ ve hk'aw hk'oˆ IT yehˇ ve awˬ lawn maˍ ve k'o pa daꞈ ve k'o naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ shu hk'awꞈ nawˉ maˇ leh le. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le kaꞈ g'a nyi daꞈ ve naˉ. Maˇ heˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ ca nyi leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw cheuˬ ve cawˬ mehˍ, ngaˬ hui maˇ gaˬ leh. Yoˬ, chi kaꞈ cawˬ ve ngaˬ hui hk'e te leh awˬ hk'e, ngaˬ hui chi hk'e ve hoˆ g'a ve maˇ shiˍ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui ca tawˆ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ, g'uˇ suhˍ sheh k'ai laˇ tuˬ, puiˉ a ve chaw g'a sheh k'ai ve maˇ puiˉ leh g'uˇ suhˍ kaˉ laˇ kaˉ laˇ te ve chi teꞈ chiˉ k'aˉ maˇ hpehꞈ mehˍ. Hk'e k'o awˬ tehˬ awˬ na shiˍ ve awˬ tehˬ awˬ na puiˉ ve chaw te tcuh ve awˬ hk'ehꞈ kaꞈ htaˇ awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ mehˍ, yoˬ mehˍ. Yoˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ oˇ ve Facebook ca yehˇ puiˉ leh, yoˬ maˇ suhˍ ve le. G'a teꞈ nyiˇ keu k'awꞈ taˇ vaˇ taˇ hkui kaꞈ a lo ngaˬ geh awˬ k'oˆ taˇ la shaˍ. Geh te awˬ hk'e g'a hoˆ baˬ. Yawˇ maˇ ngaˬ geh te loꞈ e kaꞈ maˇ shaˍ ve la, yawˇ hui ca mawˬ a k'oˆ le, awˬ ha mawˬ k'o nyiˇ keu a ve. Chaw mawˇ lehˬ le yawˇ hui teꞈ puiˉ geh heꞈ leh naˉ, nawˬ a shu le k'o, Laˇ huˍ chaw mawˇ yawˇ teꞈ puiˉ la geh heꞈ leh, teꞈ shawˇ ve naˉ. Awˬ bon jaˇ saˍ laꞈ. Leh hk'e k'o, na nyi tuˬ aˉ cawˬ awˬ lawn k'o, hk'e le na, saˍ lonˉ caˬ haˉ leh saˍ laꞈ Beˍyaˍmenˍ. Nawˬ hui teˇ cawˬ ve mehˍ le, hk'a na tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh awˬ hk'e leh awˬ ka duˇ te ve a caˉ daꞈ leh awˬ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve a ma hpa cawˬ leh, suhˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ k'oˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve k'o a suhˉ teˇ pawˆ k'oˆ a leh nawˬ hui maˇ na gaˇ na dawˇ leh. Na tuˬ teˇ k'o maˇ cawˬ. Laiˉ k'oˆ hk'awꞈ nyi g'aˇ chehˇ mawˬ le, na kaˇ baw a. Teˇ awˇ ha g'aˇ hk'e chehˇ a saˍ laꞈ. Oˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le hk'a dehꞈ na leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ cuˇ yiˍ piˇ daꞈ k'oˆ piˇ, yawˇ hui geh yawˇ hui shiˍ a ve puiˉ a ve k'o, ngaˬ hui a kaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ tehꞈ, ngaˬ hui awˬ mehˆ shiˍ nyiˇ sheˍ teˇ cawˬ leh maˇ mawˬ, yawˇ hui awˇ ngaˇ ha cawˬ ve. Oˇ hk'e gaˬ yawˇ hui geh ve information k'awꞈ feu laˇ tehꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ shaˍ ma na kaˇ baw a yehˇ k'oˆ piˇ a. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˍ daꞈ k'oˆ daꞈ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ, puiˉ hpehꞈ ve hk'e le, awˬ chawˇ awˬ paˇ mui daꞈ tuˬ, awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o, a sheh k'oˆ hk'e le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'o, a ka doˇ maˇ awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui k'o ngaˬ hui จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ hpehꞈ jaˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o, จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย kaꞈ, hk'e k'o, ca cawˬ la chehˇ-oˬ leh, ลำปาง teˇ taw kaꞈ ca cawˬ la chehˇ-oˬ law. Chi teˇ g'aˇ a yehˇ yehˇ k'o ca zuhˇ ve yoˬ hehˉ. Hk'e k'o, awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o, a sheh k'oˆ hk'e le, yawˇ ve ti hpehꞈ ve awˬ ti chi awˬ maˇ awˬ lawn k'o, awˬ ti aꞈ maˇ leuˆ jaˇ ve chi hpan chi k'o hk'e le, baˆ hk'a ni a teˇ ceuˬ leh Peterson chi nyiˇ ceuˬ leh shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, พิงค์เคิลตัง tehꞈ k'oˆ ve, k'awꞈ kaˬ lonˉ yawˇ awˬ hpan yawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ te tawˆ a ve teˇ maˬ. Oˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ kaꞈ nawꞈ ve awˬ ceuˬ hk'e te leh, yawˇ chi awˬ yanˇ ciˉ g'a yehˇ maw jaˇ ve, nawꞈ chi maw jaˇ leh, g'a hawˇ htaˇ gaˬ law k'o, oˇ 11 ha pa 12 ha pa g'a hawˇ ve, awˬ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ leh oˇ k'o awˬ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ puiˉ a ve chi teˇ hui aꞈ kehˉ le. Hk'e kaꞈ, ca shawˍ a nyi law k'o hk'e le, yawˇ nawꞈ chi maw jaˇ leh nehˉ maˇ haꞈ shaˉ ve hk'a dehꞈ maˇ te haꞈ shaˉ piˇ g'a law k'o, g'a hawˇ htaˇ gaˬ k'o i a k'oˆ ve, oˇ teˇ maˬ le, chi พิงค์เคิลตัง tehꞈ k'oˆ ve. Awˇ hpan teˇ hpan law k'o chi บูธ 7 k'oˆ ve, บูธ 7 k'oˆ ve kaꞈ, cawˬ hpehꞈ aw hpehꞈ leh awˬ hk'aw lo hpehꞈ jaˇ law k'o, maˇ hpehꞈ jaˇ law le. บูธ 7 chi maˇ awˬ lawn k'o, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve maˇ jaˇ law le, บูธ 7. Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ jaˇ law. Ngaˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo choˬ ngaˬ hui chehˇ teˇ taw kaꞈ hpehꞈ k'awꞈ hpehꞈ aw leh k'oˆ k'o hpehꞈ aw. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hk'awꞈ nawꞈ k'o teˇ hk'awꞈ maˇ nawꞈ ve, ngaˬ hui geh k'o ti ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve iˉ kaˆ ca shawˍ k'o, suhˍ ha suhˍ ha ngaˇ chi chi awˬ kaꞈ chehˇ a ve le. Nawꞈ leh k'oˆ k'o hk'e le awˬ hk'awꞈ hkanˍ nawꞈ ve oˇ hk'e hpehꞈ aw law le. Chi hk'awꞈ nawꞈ k'o nehˉ hk'awꞈ k'o maˇ nawꞈ ve oˇ hk'e teˇ hui hpehꞈ puiˉ a law le. Hk'e k'o awˬ nu teˇ hpan law k'o Hass le, hpan Hass k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, a ciˉ gawˬ kuiˬ awˬ, hiˉ ha te leh k'awˇ ha, oˇ hk'e awˬ kaꞈ maˇ awˬ lawn k'o nawꞈ aw law le. Hk'e k'o awˬ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ oˇ teˇ maˬ Hass chi awˬ le. Hass chi kaꞈ nyiˇ ceuˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'o nyiˇ ceuˬ hk'e cawˬ law le. Hass Iˉsaˍreˍlaˆ leh Hass New Zealand k'oˆ ve nyiˇ maˬ cawˬ law le. K'o chi teˇ hkui awˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hiˆ leh, shu k'awꞈ ti jaˇ ve Hass New Zealand le. Chi aꞈ ma pa taw le oˇ k'o hk'e le, Heh New Zealand chi awˬ yawˇ ku caˇ tuˬ ve maˇ leh awˬ yawˇ i ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve heh suh law k'o, awˬ yawˇ ku a ciˉ uiˍ a le. Hk'e caˇ tuˬ a ciˉ paˇ ve oˇ hk'e hpehꞈ ve. Hk'e awˬ nu teˇ hpaˍ law k'o, cawˬ te a nyi leh hpehꞈ ve buˆ pehˍ k'oˆ ve, ปีเตอร์สัน ca shuˍ daꞈ la yuˬ ve oˇ ve kaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ ca hpehꞈ awˬ lawn le. Chi hk'e teˇ hpaˍ. Hk'e k'o maˇ awˬ ve avocado caˉ ve ti ve awˬ yanˇ ca k'oˆ law k'o le, ngaˬ hui awˬ yawˇ yuˬ leh ti a ve heh hk'aw miˬ k'oˍ doˇ a leh ca keu a ve le. Miˬ k'oˍ doˇ leh keu a ve awˬ yawˇ oˇ teˇ g'aꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui nyiˇ hk'awꞈ maˇ heˆ law k'o shehˆ hk'awꞈ, chi awˬ hk'aw lo leh nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ tawˆ a leh caˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e lo awˬ ceuˬ k'awꞈ nehˉ piˇ ve hpehꞈ ve, oˇ hk'e le te hpehꞈ awˬ nyiˇ ceuˬ le. Chi ve law k'o awˬ hk'e le teˇ pawˆ teˇ awˬ ceuˬ htaꞈ te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ gaˇ g'aꞈ oˇ ve clip hk'a leh te htawnˍ leh, computer hk'aw loꞈ e maˇ puiˉ sheˍ pa taw leh, chi te maˍ laˇ maˇ g'a ve chi yaˇ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, awˬ yanˇ chi awˬ ti ve awˬ yawˇ yuˬ leh ti ve teˇ ceuˬ leh, awˬ yeˬ ehˉ g'awˆ hawˉ a leh, awˬ caˍ tawˆ caˇ leh ti ve chi nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Hk'e k'o chi nyiˇ ceuˬ ti ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e peu daꞈ kuiˬ cawˬ le k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ bon ciˉ cawˬ law le k'oˆ k'o awˬ hk'aw lo, awˬ yawˇ ku ti a leh, a ciˉ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ chi awˬ hk'aw lo caˇ a ve teˇ hpaˍ leh, chi awˬ yeˬ yuˬ leh ti a ve chi awˬ hk'aw lo, maˇ awˬ lawn k'o awˬ yawˇ yuˬ leh nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ gaˬ leh tawˆ caˇ ve oˇ teˇ g'uiˬ chi, awˬ mawˬ shehˆ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o awˬ hk'aw lo nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ nawꞈ le, nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ ca nawꞈ, teˇ ciˉ ca nawꞈ la. Shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ k'o awˬ hk'aw lo maˇ awˬ k'o ca nawꞈ peuˬ ve yoˬ. A ciˉ g'a hawˉ caˇ g'a-o. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ caˍ chi caˇ ve awˬ ceuˬ yehˇ chi law k'o awˬ hk'aw lo, ca nyi k'o hkawꞈ hk'awꞈ hk'e g'a, yawˇ ca nyi k'o hk'a lehˬ awˬ ceuˬ maˇ uiˍ sheˍ leh le. Uiˍ hpawˇ hk'e taw taw awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ shaˉ piˇ leh iˉ kaˆ hk'a lehˬ ponˬ piˇ ve laˇ mawˬ naˉ hk'a te leh te piˇ law k'o, chi kaꞈ awˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, awˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ kaꞈ nawꞈ hpehꞈ-o. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ maˇ uiˍ le. Chi teˇ g'uiˬ paˉ cawˬ ve uiˍ hpawˇ awˬ lawn k'o, awˬ yawˇ yuˬ leh ti a ve chi uiˍ puiˉ a. Chi awˬ caˍ yuˬ leh caˇ leh ngaˬ hui k'awꞈ ti a ve aꞈ kehˉ le. Haꞈ shaˉ ve sha hpawˇ k'awꞈ k'oˆ lo kaꞈ, oˇ awˬ yawˇ yuˬ leh heh hk'aw ti a leh nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ neˉ maˇ tawˆ caˇ leh teꞈ la ve oˇ ve kaꞈ haꞈ shaˉ shaˍ. Chi ve law k'o hk'e nawˬ yaˇ ehˉ haꞈ shaˉ ve hk'e le, a ciˉ maˇ haꞈ shaˉ piˇ daꞈ law k'o, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve kaꞈ awˬ ceuˬ gu e puiˉ ve, awˬ hpaꞈ gu e puiˉ ve, hk'e k'o mvuhˇ haw ca meuˆ puiˉ kaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ maˇ hpeh tsuhꞈ puiˉ law k'o, ca shaˉ e puiˉ ve laiˉ ceuˬ. Hk'e k'o hk'e le, puiˬ meuˬ hawˉ naˆ teˇ g'aˇ yawˇ awˬ ceuˬ maˇ uiˍ leh neˉ naˆ tsuhˇ maˇ haꞈ shaˉ piˇ law k'o, a ciˉ uiˍ haˍ ve, chi caˇ leh k'awꞈ ti ve chi a. Yaꞈ hk'aˇ chi daꞈ ve teˇ maˬ law k'o hk'e le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve heuˆ gaˇ k'o chi yuˬ leh teˇ pawˆ tiˉ miˬ k'oˍ doˇ a leh ti g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ shehˆ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ leh shehˆ hk'awꞈ gaˬ leh caˇ ve oˇ teˇ moˍ kaꞈ ti g'a-o. A ma heuˆ gaˇ kaꞈ tawˆ caˉ hpehꞈ ve le. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo chi nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ kaꞈ daꞈ ve yaꞈ hk'aˇ daꞈ leh, g'a caˇ vaˇ ve leh haꞈ shaˉ shaˍ ve k'o law k'o awˬ yawˇ yuˬ leh ti ve oˇ caˇ teˇ maˬ haꞈ shaˉ shaˍ g'a caˇ vaˇ ve le. Hk'e k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e ma hawˇ ve le k'oˆ k'o, ti ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ, ti ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ laˇ law le. Maˇ awˬ lawn ngaˬ iˉ shiˍ ti ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi ngaˇ ha pa hkawꞈ ha pa chi awˬ hk'aw lo ti cawˇ ve le. Iˉ shiˍ chi ve chi caˇ ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui g'awˆ ti ve chi caˇ ve ti ve maˇ k'oˆ, oˇ awˬ yeˬ hawˉ a leh k'awꞈ ti a ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le. Awˬ yawˇ yuˬ leh ti a law k'o, a nyi hk'awꞈ htaˇ ngaˬ awˬ yawˇ g'awˆ keu k'awꞈ toˆ le teˇ maˬ chi haˆ shaw la sheˍ. Ngaˬ awˬ yeˬ hawˉ a leh awˬ yeˬ chi hk'e le ti ti kaꞈ hpehꞈ ve le. Shehˆ ceuˬ law ma, lawˬ kawˇ ve teˇ ceuˬ leuˉ laˇ ve. Awˬ yeˬ hawˉ a leh chi maˇ caˇ caˇ te leh awˬ yeˬ ti ti kaꞈ hpehꞈ a le. Awˬ yawˇ g'awˆ hawˉ a leh le. Chi hk'e htuˉ hk'aw keu a leh, caˉ kaꞈ hpehꞈ a maˇ heˆ leh nawˬ oˇ miˬ k'oˍ doˇ a leh ti kaꞈ hpehꞈ ve. Hk'e shehˆ ceuˬ te ti g'a law le. Chi shehˆ ceuˬ. Hk'e te leh, awˬ yawˇ g'awˆ ti ve law k'o ngaˬ hui maˇ awˬ lawn k'o, nyi a nyi law k'o, ngaˬ hui a suhˉ htaˇ 10 ha pa hk'e g'a, 8 ha pa, 7 ha pa hk'e htaˇ g'a ti a ve maˇ heˆ law k'o maˇ awˬ lawn k'o, 12 ha pa maˇ poˬ k'ai taˇ k'oˆ ma, maˇ awˬ k'o chiˆ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ lawn suh k'o, awˬ yeˬ yeˬ g'aˇ kaꞈ awˬ yawˇ g'awˆ ti a ve oˇ miˬ k'oˍ doˇ a leh ca g'awˆ keu a ve le. Oˇ hk'e te suh. Chi pa taw oˇ hk'e maˇ te suh tuˬ ngaˬ hui awˬ yawˇ oˇ miˬ k'oˍ hk'aw maˇ g'awˆ keu leh, ngaˬ hui htuˉ hk'aw g'awˆ hawˉ a leh, yeˬ a laˇ law k'o, chi ngaˇ haˍ pa hkawꞈ ha pa chi awˬ hk'aw lo ti ve maˇ awˬ le. Daꞈ jaˇ ve chi ngaˇ haˍ pa ti awˬ lawn k'o, ngaˬ hui shawˉ awˬ nu mvuhˇ gaˇ mvuhˇ guˇ yaˇ gaˬ ve January ha pa hk'e htaˇ kaꞈ, yawˇ mvuhˇ cha cheˆ htaˇ kaꞈ pa haˉ maˇ cawˬ law k'o, awˬ geu yawˇ hk'aw te k'ai g'a ve k'oˆ g'a ve pa taw leh le. Hk'e k'o ti ve chi awˬ hk'aw lo awˇ meˆ leh ngaˇ meˆ leh hkawꞈ meˆ chi awˬ hk'aw lo ti hpehꞈ a le. Awˇ meˆ ngaˇ meˆ hkawꞈ meˆ chi awˬ hk'aw lo ti ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca nyi nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ti puiˉ yoˬ law k'o, teˇ lai ve awˬ laˬ hk'aw 32 yeˬ, awˇ meˆ k'o 32 yeˬ hk'e le ti g'a awˬ lawn le. Ngaˬ hui awˬ lawn ca shuˍ leh ti ti nyi k'o 32 yeˬ, hkawꞈ meˆ, hkawꞈ meˆ 32 yeˬ hk'e le te g'a awˬ lawn. Yoˬ paˇ kaꞈ oˇ paˇ kaꞈ hkawꞈ meˆ hkawꞈ meˆ le. Ti ve awˬ yanˇ k'o, a sheh hk'e le ngaˇ haˍ pa hkawꞈ ha pa chi awˬ hk'aw lo ti le. Miˬ k'oˍ hk'aw lo e ve nawˬ awˬ yeˬ hawˉ a leh ti ve maˇ k'oˆ, caˇ ve k'awꞈ ti maˇ k'oˆ, ngaˇ haˍ pa hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw ti, suhˍ ha pa k'o hk'awꞈ nawˉ leh awˬ geu maˇ te g'a taˇ leh suh ve maˇ le. Hk'e k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e ve daꞈ le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ ve chi Hess le. Hess ngaˬ geh k'o ti maˇ hpehꞈ ve Hess. Hess oˇ ve chi awˬ hk'aw lo 1 kiˇ lo ve 120 hk'a gaˬ vuiˬ ve le. Coca lo awˬ hk'aw lo kaꞈ 120 hk'a gaˬ vuiˬ g'a ve le. Yawˇ maˇ awˬ lawn k'o shawˉ 11 ha pa 12 ha pa tawˆ ve, a sheh nawˬ k'oˆ meuˬ hk'e le. Lo taˇ awˬ ca hawˇ ve ca nyi nyi ve ngaˬ teˇ shiˍ teˇ ve hkawꞈ chi baꞈ te laˇ ve cawˬ ngaˬ geh k'o, 1 kiˇ lo ve 120 hawˇ piˇ a ve, Coca lo k'awꞈ loꞈ e mvuhˇ k'awꞈ loꞈ e k'o. Hk'e k'o, maˇ hk'a ne a hk'e ve law k'o hk'e la, 30 baꞈ leh a, 50 baꞈ ve awˬ kaˍ chehˇ a, Peterson kaꞈ 30 baꞈ leh 50 baꞈ, hk'e Budget kaꞈ 30 baꞈ leh 50 baꞈ awˬ kaˍ awˬ hk'e chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o haꞈ shaˉ haˍ laˇ k'oˆ k'o hk'e la ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ ve a caˉ daꞈ leh a, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o haꞈ shaˉ ve naˆ tsuhˇ yehˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ na laˇ mawˬ le. Naˆ tsuhˇ yehˇ ve teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh awˬ nyi nyi law k'o, ngaˬ hui Coca lo hk'aw keu piˇ ve law k'o maˇ awˬ lawn k'o shu GAP k'oˆ ve caˉ daꞈ leh yawˇ hui naˆ tsuhˇ ปลอดสาร k'oˆ ve naˉ le. Naˆ tsuhˇ yehˇ k'o yehˇ leh yehˇ e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ maˬ awˬ to a maˇ k'oˆ caˇ paˍ teˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ สารตกค้าง naˉ le, oˇ teˇ maˇ cawˬ ve oˇ teˇ caˇ hpehꞈ ve ปลอดภัย naˉ, pa haˉ maˇ cawˬ ve oˇ hk'e awˬ hk'e awˬ hk'aw yehˇ tcuh laˇ ve naˆ tsuhˇ cawˬ le. Seven hk'e ve leh awˬ kaˍ awˬ nu lehˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ yehˇ tuˬ ve a caˉ daꞈ leh, hk'e k'o, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ bawˆ ve le, naˆ tsuhˇ k'oˆ law k'o hk'e la maˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi iˉ shiˍ shaˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ k'aˉ gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, teˇ pawˆ miˬ hkuiˇ keu piˇ leh, iˉ shiˍ k'aˉ gu piˇ leh, naˆ tsuhˇ nyi leh a ciˉ maˇ daꞈ law k'o naˆ tsuhˇ bawˆ piˇ ve, oˇ hk'e te haꞈ shaˉ ve le. Hk'e k'o shawˉ nu awˬ viˆ maˇ viˆ sheˍ htaˇ awˬ tuˬ tuˬ laˇ htaˇ bawˆ gaˇ law k'o awˬ tuˬ tuˬ tcuh ve oˇ teˇ g'aˇ bawˆ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ ma cehˇ hui hk'e ceh hpehꞈ a laˇ teˇ yanˇ k'o, teˇ pawˆ awˬ shiˍ k'awꞈ bawˆ hpfuhˍ piˇ ve, oˇ hk'e nyi leh awˬ nyi shiˉ k'o teˇ pawˆ laˇ, nyi leh teꞈ chiˉ pa haˉ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e la awˬ pfuhˇ ma maˇ cawˬ law k'o bawˆ tuˬ maˇ loˍ ve le. Hk'e k'o yawˇ ve a naˍ aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma a naˍ cawˬ le k'oˆ k'o, avocado ve a naˍ chi awˬ hk'e la oˇ htaˇ k'o maˇ cawˬ le. Yaꞈ nyi k'o awˬ shiˍ lehꞈ ve เพลี้ยแป้ง k'oˆ ve hpfuhˇ ve a naˍ, cawˇ awˬ shiˍ lehꞈ ve awˬ hpaꞈ lehꞈ ve awˬ k'aˉ awˬ g'uiˬ chawꞈ ve, oˇ ve a naˍ oˇ ve cawˬ ve, oˇ ve loꞈ a laˇ law k'o awˬ pfuhˇ ma oˇ ve a pa taw leh, awˬ shiˍ awˬ k'aˉ teˇ g'uiˬ maˇ daꞈ ve awˬ cehˬ teˇ g'uiˬ guˇ suh ve oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ ve le. Leh a naˍ nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ geu kuiˇ ve a naˍ, awˬ geu kuiˇ ve a naˍ le. Chi teˇ maˬ ve a naˍ chi awˬ hk'aw lo gu maˇ g'a ve yoˬ. Awˬ geu kuiˇ a laˇ law k'o, maˇ awˬ lawn k'o lehˬ suh ve yoˬ le. Hk'e k'o chi a naˍ chi teˇ maˬ chi a kawˆ jaˇ ve le chi teˇ hkui awˬ geu kuiˇ ve a naˍ chi a caˉ daꞈ leh le. Hk'e chi nyiˇ maˬ yoˬ a naˍ lonˉ yoˬ awˬ hk'aw lo, awˬ k'uˉ kaꞈ paˇ ve pa taw leh, yawˇ a kaꞈ maˇ awˬ lawn k'o hk'e la, naˆ tsuhˇ kaꞈ ciˉ ciˉ g'a yehˇ piˇ ve oˇ hk'e yoˬ le. Hk'e k'o a sheh shaˍ lonˉ a loˍ shawˍ na laˇ ve teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ maˇ hk'awꞈ piˇ a sheˍ ve chaw, Ti htaˇ hk'aˬ hk'e g'a ti te ve le k'oˆ ve a caˉ daꞈ leh awˬ hawˉ miˬ hkui teˇ nawˉ laˇ hk'aˬ hk'e te laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e la, maˇ awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui vaꞈ hpui k'oˆ tuˬ a ve maˇ k'oˆ le chi, nuˇ hk'ehˇ teˇ g'uiˬ oˇ hk'e ve chi ra maˇ cawˬ ve teˇ g'uiˬ le, guˇ ehˍ ve oˇ hk'e le ve, mvuhˇ cha hk'a leh huˉ a ve nuˇ hk'ehˇ g'aˆ hk'ehˇ teˇ g'uiˬ oˇ hk'e le, chi ra maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ keu piˇ law k'o daꞈ ve le. Awˬ hawˉ nawˉ piˇ a law k'o yawˇ teꞈ a law k'o laꞈ haˉ g'a caˇ k'ai hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ปุ๋ยเคมี k'oˆ ve a caˉ daꞈ leh, awˬ hawˉ awˬ k'oˍ awˬ maˇ nawˉ tcuh gaˇ le awˬ lawn k'o, yawˇ ve a ciˉ heh pa taw na, ปุ๋ยเคมี chi awˬ yawˇ a ciˉ ma le, hk'aˇ ve awˬ hkui oˇ hk'e le cawˬ ve pa taw leh, awˬ geu chi ve hk'a dehꞈ haꞈ maˇ g'a ve hk'e le k'ai maˇ k'o le. Hk'e te leh ngaˬ hui ปุ๋ย keu htaˇ kaꞈ ปุ๋ยเคมี a ca k'oˆ law k'o, maˇ maˇ awˬ keu maˇ hpehꞈ k'oˆ ma. Keu maˇ jaˇ law k'o kaꞈ awˬ keu teˇ haꞈ maˇ g'a ve hpehꞈ puiˉ a law le. Chi teˇ g'uiˬ yoˬ, a naˍ leh ปุ๋ย keu ve awˬ yanˇ, naˆ tsuhˇ bawˆ ve awˬ yanˇ, naˆ tsuhˇ k'o htawˇ pa ngaˬ hui tcuh hk'aw nyi leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve a naˍ nyi leh, yuˬ bawˆ hpehꞈ ve, yuˬ te hpehꞈ ve, chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ lanˉ teˇ kaˬ le cawˬ hpehꞈ ve le. Iˉ shiˍ aꞈ bawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ bawˆ hpehꞈ ve deˇ deˇ yoˬ le. Iˉ shiˍ aꞈ hk'a bawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ bawˆ hpehꞈ ve deˇ deˇ yoˬ. Hk'e yoˬ le. Awˬ yanˇ gaˬ le naˍ, naˆ kaˇ bon a. Gaˬ ve yoˬ awˬ yanˇ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o lehˬ, bon lawˬ leh, k'ai cawˬ hehˉ. A shu chehˇ sheˍ le naˍ. Nawˬ chehˇ a ceˇ yoˬ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ caˬ haˉ kaꞈ chehˇ, nawˬ chehˇ saˍ ma feˇ liꞈ chehˇ a ve ceˇ yoˬ. Hk'aˬ nyi g'a maˇ chehˇ law. Ok, ok, hk'e bon lawˬ leh, hk'e k'o yaꞈ puiˉ hpehˇ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ hk'a puiˉ caˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ nawˬ haꞈ k'aˉ ga laˇ ve htaꞈ pa taw ponˬ laˬ leh, yaꞈ puiˉ aˉ htawˇ ngaˬ hui teˇ geh laˬ leh nawˬ geh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ puiˉ ve shiˍ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ pa teˇ g'uiˬ geh lo ngaˬ hui g'a henˇ g'a jawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ pon awˬ bon g'a piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le htawˇ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw maˍ laˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ taˍ leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw loˍ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ pehˬ daꞈ k'oˆ daꞈ te leh, cuˇ yiˍ piˇ daꞈ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ hkui dawˇ k'ai la kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ hui peu sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ nawˬ k'aˉ leh hpehˇ baˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ htawˇ hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ leh, shawˉ pawˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ te tu la ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh tu la leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve, nawˬ ve bon hkawˇ htaꞈ na tuˬ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ g'aw yuˬ shehˇ yuˬ laˇ tuˬ ga laˇ-oˆ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh taiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Bon jaˇ. Shawˉ pawˍ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ. Awˬ bon jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook ไลฟ์สด hpawˇ maˇ k'oˆ le Zoom hk'aw loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o shawˉ teˇ suhˉ law k'o, saˍ ma feˇ liꞈ hkehˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ lawn k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Shawˉ teˇ suhˉ law k'o le, teˇ suhˉ avocado iˉ suhˍ cehˬ caˇ ve awˬ lawn g'a henˇ k'ai peuˬ naˉ. Hk'e k'o shawˉ teˇ suhˉ law k'o saˍ ma feˇ liꞈ yaˇ miˇ ma yehˬ shehˍ ma le, yaˇ awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le hiˇ la mehˍ le. Yehˬ k'a hk'aw te yehˇ hpehꞈ ve le, aˬ ma kaꞈ vuiˬ ve teˇ te k'o, hpu teˇ g'aˇ yuˬ tawˆ k'o le hehˉ tehꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw te yehˇ g'a k'o le, hpu tawˆ e kuiˬ awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ g'a k'o cuˇ chehˇ ve naˉ, maˇ heˆ k'o tawˆ e kuiˬ teˇ teˇ le, loꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ te leh, hk'e k'o shawˉ teˇ suhˉ saˍ ma feˇ liꞈ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ bon jaˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ le loꞈ la leh k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Awˬ bon jaˇ, shawˉ teˇ suhˉ k'awꞈ mawˬ daꞈ. A shu Sawˉlaꞈmonˍ k'awꞈ bon jaˇ. Bon jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ teˇ g'aˇ le. Bon uiˍ mehˍ. Saˍ laꞈ Caˬ haˉ k'oˆ tuˬ cawˬ heˍ le naˍ. Ngaˬ kaꞈ chaˉ laꞈ lo k'ai shaˍ. Yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ, bon lawˬ laˇ k'oˆ leh kuˬ laˇ law a mehˍ haˉ. Hk'e te leh oˇ k'ai te chehˇ ve. bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laˬ ve teˇ shiˉ le g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve dawˇ law ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le chehˇ cawˬ sha cawˬ piˇ. Hk'e k'o teˇ geh tawˆ e yoˬ laˇ saˍ laꞈ. Eˬ, tawˆ e loˬ, bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, saˍ beˬ yaˇ miˇ tawˆ e yoˬ laˇ hk'e k'o. Maˇ heˆ maˇ hpaw law saˍ laꞈ-oˬ. Tawˆ kaꞈ tawˆ e yoˬ leh mehˍ le. Tawˆ e yoˬ leh hk'e k'o teˇ geh le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ Roˉ Suˉ laꞈ mvuhˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ.